Pringnam changsatai, iani gitalgipa video-na, Shillong Tea Solution A·chik channel-ona, da·alni date 22 ne, 22, ja 11, 2024. Da·alni house-de, da·alni house-de 6 and 3 ne, 6 and 3 man·pilaia. 6-ni value-de 1, 3-ni value-de 8 ne. Mijalba ong·a ne, 100% ong·a, mijalba first-de, indiba second ong·na man·ja ne. Haida ian nike ra·giparangni man·engen. 3 and 9 on·ata ne, mijalo 3 and 9. 3-ni value-de 8, 9-ni value-de 4 on·ata ne. Ian dike kal·giparangni man·engen ine kal·ong·a. Ini kal·a ne. Second ong·na man·ja. Maina first-de 100% ong·a ne. Da·alni ending-de 0 and 5 ne. Da·alni ending-de 0 and 5. 81, 18 dakeba kal·e nibo. 36, 63 dakeba kal·e nibo ne. 38, 83 kal·pile niaibo. 61, 16 dakeba kal·bo ne. 31, 13, 68, 86 dakeba kal·bo. Ulta ulta kal·e nibo ne. House-arakoba kal·na man·gen, na·song. Na·songni jumang ba idea meliode. Ending-kode ra·na nangjawa. Na·songni jumang ba idea meliode. House-arako kal·gen, kal·na man·gen. Ending on·atgipaniko direct house on·kode ending-nikoba house kal·na man·aigen. Na·songni idea ba target melindikode 05, 50 dakeba kal·bo. Nime ending baksa house baksa meli kal·e nibo. 01, 10, 06, 60, 08, 80 dakeba kal·e nibo. 08, 30 dakeba kal·bo ne, ulta ulta kal·e nibo. 15, 51 dakeba kal·bo. 85, 58, 35, 53 dakeba kal·e nibo. Kal·pile nibo mijalni first-ko. 65, 56 dakeba kal·e nibo ne. Ulta ulta kal·aibo ianikon. Ong·talaigen. Mijal salgni joljolde ong·angaha, ra·giparangde man·engen ine kal·donga. Aida da·alba tik dongja, ong·naba donga. Kal·e nibomo, bang·e kal·nabe. Badi ranasan kal·aibo. Nigimne iarangsan ong·aigen ne, hit number on·atjawa. Iarangsan ia video-ko chakchike nisoenggipa sakantikon mitela.